Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa pa Times Television. Takhalani pompo kuti timve kuti kwabwera zotani, chifukwa nkhani ndende zosayamba. Mu nkhani yathu yoyamba, mtengo wa mafuta galimoto pa msika osavomerezeka wafika pa 9500 kwacha pa lita, pamene vuto lakusowa kwa mafuta likukulirakulirabe mdziko muno. Times yacheza ndi ena mwa anthu amene akumagulitsa mafutawa mphepete mwa msewu wa M1 mu mzinda wa Lilongwe. Anthuwa atsimikiza kuti malita 5 a mafuta agalimoto akumagulitsa pa mtengo wa 47,500 kwacha. Kathe Maulidi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Tinafunsa ogulitsa mafutawa omwe akumagulitsa m'mbali mwa msewu wa M1, ndipo ambiri omwe tinawafunsa anati akugulitsa mafutawo pa mtengo wa 47,500 kwacha pa malita 5. Izi zikutanthauza kuti lita imodzi ikugulitsidwa pa mtengo wa 9,500 kwacha. Pamalo ena tinapeza akugulitsa mafuta pa mtengo wa 8,000 kwacha pa lita imodzi, ndipo pa nthawi yomwe timafunsa mtengowo nkuti wa minibasi wina akupapa mafuta kuchoka mminibasiyo kupita mchigubu. Mnyamata yemwe tinakumana naye akugulitsa mafuta pafupi ndi sukulu yophunzitsa maluso Lilongwe Technical College anatiuza kuti akugulitsa mafutawo pa mtengo wa 9500 kwacha pa lita imodzi. Izi zikusiyana ndi zomwe zimachitika masiku apitawo, poti ambiri amagulitsa mafutawa pa mtengo wa pakati pa 24,000 kwacha ndi 30,000 kwacha pa malita 5. Mtengo wa mafuta a petro ovomerezeka ndi boma ndi 2530 kwacha pa lita imodzi. Dzulo mkulu wa bungwe la MERA a Henry Kachache anauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe kuti alembera kalata apolisi kuti awathandize kuthana ndi mchitidwe ogula komanso kugulitsa mafuta mzigubu. Iwo anati vutoli ndi lalikulu potengera kuti pano amaminibasi nawo komanso anjinga zamoto ayamba kumagula mafutawa ndi kumakawapopamo nkuyika mzigubu. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yadzudzula mchitidwe omanga nyumba m'mbali mwa mitsinje mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa komitiyi a Werani Chilenga wati izi zikupitirira kuchitika kamba kakuti anthu ogwira ntchito mboma salabadira zakufunika koteteza chilengedwe. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Achilenga ati kumanga nyumba m'mbali mwa mtsinje ndi kuphwanya malamulo, ndipo komitiyi siwalekerera anthu omwe akuphwanya malamulowa. Ifeyo tili wokhumudwa kwambiri ndi a Ministry of Lands. A Lands amangogawa mapuloti pena paliponse. Pakali pano tikunena pano, puloti imene timakaona apasa munthu puloti mmwenye kuti amange nyumba mu mtsinje, osati m'mbali mwa mtsinje yayi, koma amange mu mtsinje. Ndiye ife zimenezo sitikugwirizana nazo ndipo sitizalola, chifukwa malamulo saku ife ntchito yathu ndiyopanga malamulo. Tikapanga malamulo, malamulo aja agwire ntchito imene ayenera kugwirira ntchito. Ife si ochita implement malamulo aya, koma amene akupanga implement malamulo ngati akupanga implement molakwika, ife sitingasekerere zimenezozo. Ampasa munthu ploti kuti amange nyumba, akumpasa buffer zone ya 15 meters away from the river. 15 meters iyo sakunenanso kuti msinje bank river bank ya msinje yathera apa, sakunenanso zimenezo, angoti manga 15. Ndiye munthu uja wamanga mpaka mmazi. Ndiye ife tawauza kuti zimenezi ayi, malamulo sakulola. Kaya apita ku khoti, apita kuti, ife malamulo sakulola kuti munthu azimanga nyumba mu msinje, msinje wa Lilongwe, kaya ndi mmwenye, kaya ndi Mmalawi, kaya ndi Mchinese, kaya ndi ndani, zimenezo malamulo athu salola. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo mdziko muno, kaya ine ndalama za mtundu wanji, asate malamulo a dziko lino. Mmodzi mwa mamembala a komitiyi anadzudzula akuluakulu a boma omwe amapereka malo ponena kuti samalabadira kufunika kwa chilengedwe. Pakadali pano komitiyi yauza bungwe lomwe limayang'anira kuti chilengedwe chisawonongeke kuti alembere makalata kwa wina aliyense amene akumanga nyumba zawo m'mbali mwa mtsinje kuti ayimikaye mpaka patachitika kafukufuku. Pakadali pano mkulu woona zomangamanga ku khonsolo ya Lilongwe ya Hilary Kamala watatsatira zomwe aphunguwa anena. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi, a Abdelkader Naji, wayamikira gulu la Corps Malawi, Corps Africa Malawi, kamba ka ntchito zake zotamandika zachifundo. Malinga ndi a Naji, ntchito zimene gululi likugwira zikuthandiziranso kukweza chuma cha dziko lino. Iwo amalankhula izi pa chikondwerero cha mgwirizano wa mabungwe ochita ntchito, ogwira ntchito zachifundo umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Simpokolwe walemba ripoti ili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira Changata. Malingana ndi Anaji, bungwe la Corps Africa limene limayendetsedwa ndi achinyamata ndipo likugwira ntchito m'mayiko 8 mu Africa, limatsogolera ntchito zachitukuko m'madera osiyanasiyana. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani ya zachuma, a Ben Wandawanda, ati ndondomeko ya bungweli imabweretsa umwini pa ntchito zachitukuko cha m'madera. Kufunikira kwa bungwe ngati la Core Africa ndipo kuti kumathandiza kupanga ntchito zachitukuko m'midzi ndi madera okuti mwina ndi akutali kuchokera mtawuni. Komano momwe amagwirira ntchitoyi ndimokuti amagwira ntchito ndi atsogoleri a m'midzimo poona chofunika, ndipo kuti ndi bungwe lokuthandiza kukonza zinthu zomwe anthu m'madera am'midzi amatenga mbali pokonza zinthuzo, chifukwa zoti zinthuzo ndizothandiza iwo. A Endington Wakavuli ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Corps Africa Malawi. Ku Africa ifeyo timalimbikitsa achinyamata, makamaka ma graduates, kuti atenge mbali pa ntchito ya Malawi. Ndiyeno timapanga recruit achinyamatawa ngati ma volunteers, komano ntchito yathu imafunika kuti ifeyo tialimbikitse komanso akhale ndi experience imene akamaliza program yawo ya volunteering amakhala kuti ali they are able to find the jobs. Kupatula dziko la Malawi, bungwe la Corps Africa limagwira ntchito m'mayiko a Morocco, Senegal, Ghana, Kenya, Ethiopia, Gambia komanso Rwanda. Apolisi amanga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive mchigawo chapakati, a Alfred Gangata. Agangata akuasunga ku polisi ya Lilongwe ku Area 3 atawamanga ku ofesi yawo mu mzindawu. Kathe Maulidi walemba ripoti ili limene akuwerenga Eric Msikiti. Loya wa Agangata, a Gilbert Khonyongwa, wati Agangata awamanga powaganizira kuti anakonza zikalata zabodza za misonkho ndi cholinga choti kampani yawo ya Masters Security Services ipeze contract ku sukulu ya Luanar mchaka cha 2017. Akhonyongwa ati Agangata akuyembekezeka kugona mchitokosi mpaka na Lolemba, pamene adzatengeredwe ku bwalo la milandu komwenso akuyembekezeka kuti akapempha belo. Agangata anamangidwa kutsatira chikalata chimene chinatsindikizidwa ndi bwalo la milandu la magistrate kuti amangidwe. Mneneri wa polisi, Apita Kalaya, wati Agangata amangidwa ndi bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority ndipo apolisi akungowasunga. Lolemba sabata ino, chipani cha Democratic Progressive, DPP, chinadzudzula boma kuti likuchita dala kumanga mamembala ake ndi cholinga chofuna kuwakhazika chete. Izi zimatsatira kumangidwanso kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera, a Joseph Mwanamveka, komanso mkulu wokonza zochitikachitika mchipanichi, a Samia Suleiman. Kuchepa kwa maejenti ampamba komanso Airtel Money akuti kukusokoneza ntchito za mtukula pakhomo m'madera akumidzi. Izi ndi malinga ndi DC wa boma la Thyolo, a Hudson Kuphanga. Akuphanga anena izi pamene amalondoloza mmene ntchito za mtukula pakhomo zikuyendera m'madera a mafumu akulu Ngolongoliwa, Boidi, Changata ndi Khwetemule. Blessings Kadewere walemba ripoti ili limene akuwerenga Elvis Howahowa. Akuphanga ati ndondomeko ya mtukula pakhomo mbomali yakwanitsa kusintha miyoyo ya mawanja ochuluka kuchokera pa nthawi yomwe inayamba mchaka cha 2013. Iwo ati ndondomekoyi, imene imalandira thandizo lake la ndalama kuchokera ku boma la Malawi, yakwanitsa kuphunzitsa ana sukulu, kukhazikitsa mabizinesi ang'onoang'ono, pomwe ena agula ziweto, mwazina. Koma Akuphanga ati kusapezeka kwa ma agent maka m'madera akumidzi ndi ena mwa mavuto omwe akukhudza ndondomeko yatsopano yolipirira anthu opindula. Iwo ati kampani za lamya zomwe zikugwira ntchito yopereka ndalamazi m'mafoni zikonze mavutowa, popeza akulepheretsa anthu opindula kulandira ndalama nthawi yake kamba ka mtunda omwe amayenera kuyenda kukafika kumalo otengera ndalamazi. Zathu ma service provider amene amati timati tikapanga ndalama ija, tikapanga payroll ija, timakhuthulira ndalama zija ku kampani kwakuja kuti agawire anthu, chifukwa ngasi ndalama zimene ndamafoni amafoni aja amapeza kuti ndalama zija sizikupita kwa anthu chifukwa alibe ma agent kumidzi, kwa Gombe, kwa Nkhata-Ombere, kufika ku Mozambique kulibe ma agent oti adziwa ninkha anthu ndalama. Ndiye ndalama chimakhala mufoni. Ndiye chowawitsa nchakuti munthu ena adabwera kuno kuna kuti ine a DC, ine ndi pa mankhwala otalikitsa moyo, ndalama ili mufoni umu, ndikufuna kuti mundipatse ndalama imene nkagule chani chakudya. Nkhani yoyipa kwambiri, pamene agent ali komweko ndalama alibe. Chimene tikunena cho ndi vuto lalikulu, chifukwa chakuti ngati service provider tikumpatsa ndalama kuti apatse anthu, iye sapangapo kanthu nokuti azikhala ndi mpamba kuti apatse anthu, ndi vuto. Ndipo mayi Margaret Benito ochokera m'mudzi wa Lupiya, mfumu yayikulu Ngoliwa, yemwe omwe ndi mmodzi mwa anthu omwe akhala akupindula kudzera mndondomekoyi kuchokera mchaka cha 2024, ati akwanitsa kugula mbuzi ziwiri, nkhumba komanso kukonzetsa nyumba yawo, ndipo akwanitsa kusamalira ana amasiye atatu komanso mchemwali wawo. Nkhani ya mtukula pakhomo, ndapindula nawo mbuzi, ndapindula nawo nkhumba ziwiri, koma mbuyo monsemu ndinalibe china chilichonse. Koma lero ntalandira mtukula pakhomo, ndapanga zimenezozo ndipo ndamanga nyumba wanga uzapita kusogolo, chifukwa ndapanga zimene zizi mbali ya mtukula, chifukwa mbuyomu ndinalibe na china chilichonse. Moyo wanga unali wokhala ngati ukutayika kuti kodi ndipanga kusogolo zotani, koma panopa ndapanga zimene zizi ntalandira mtukula, moyo wanga ndikuona ngati kupita paso upita pasogolo kamba cha mtukula. Amadalitsonowa ndi mlangizi mndondomeko ya mtukula pakhomo boma la Thyolo, ndipo ati chiwerengero cha mabanja okwana 16,198 ndipo atsiriza kulandira ndalama mndondomekoyi mchaka cha 2023, ndipo pakadali pano enanso okwana 16,974 ndiwo akupindula. Anowa ati mabanja amene akupindula pakadali pano mndondomekoyi ndi ovutikitsitsa, anthu achikulire, aulumali, odwala matenda amgonagona, mwa ena. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya kanema number 1 Malawi monse muno, Times Television, TTV. Tikhala tikupitiriza kupatsirani zonse posachedwapa zikangotha izi, choncho musatalikire. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Akuluakulu apa Yunivesiti ya Mzuzu ati Amalawi ambiri sakupeza chilungamo ku mabwalo a milandu kamba ka mavuto achilankhulo. Sukuluyi yati ndi zokhumudwitsa kuti anthu ena awamangapo ndi kukagwira jere chifukwa chakuti owayimirira samapereka mfundo zawo momveka bwino. Samkalimira ali ndi zambiri kuchokera ku Mzuzu. Mkulu yemwe akuyendetsa pulogalamuyi ku sukulu ya chenjede ya Mzuzu, a Joshua Kumwenda, anayankhula izi pa mkumano wa ophunzira omwe akuchita maphunziro awo a degree ya Masters in Applied Linguistics, Law Enforcement and Discourse. Mkumanowu cholinga chake kunali kuwunikira mmene pulogalamuyi ikuyendera kwa ophunzira omwe adayamba kale kuphunzira pulogalamuyi. Anthu amene tikuaganizira kuti alakwira malamulo, timafunsa bwanji mafunso? Ndiye tiyena tiphunzire bwino ku pulogalamu imeneyi kuti tikafunsa mafunso aja molondola mmene zikuyenera tikhalire, ndiye tikhoza kuthandiza woweruza mlandu kuti aone kuti chilungamo chili apa. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya chenjede ya Mzuzu, a Precious Madula, anatsindika kufunika kwa pulogalamuyi makamaka ku dziko pa nkhani yopereka chilungamo kwa anthu omwe akuganizidwa kukhala olakwa ku mabwalo. Amadula anakuti anthu omwe akugwira ntchito ku nthambi zachitetezo mdziko muno akuyenera kuti nawonso aphunzire pulogalamuyi kamba kuti ikuwasula mmene angagwirire bwino ntchito zawo, kwinaku ngati dziko likukwaniritsa maloto a Malawi 2063. Forensic linguistics ndi field imene imakhala yofunikira kwambiri zikakhala kuti maloya aja akufuna umboni, and umboni umene ujawo iwo aja mwina mu kosi yawo samatha kukhala ndi expertise yoti Angathe kufika level inake kuti aziona kuti language munthu akagwiritsa ntchito chonchi, direction imene akupita ndi yakuti yakuti, conclusion ikhala yakuti. So element imeneyo akuipeza mu course. Mmodzi mwa ophunzira mu pulogalamuyi, omwenso ndi mphunzitsi wa phunziro la Chingerezi, anati pulogalamuyi yayamba kale kubala zipatso, kamba kunena kuti pano akuzindikira nkhani ya chilankhulo, osati zomwe anthu amangoyankhula kapena kulemba. Program iyi basically tikumapanga study malamulo through chiphunziro cha chiyankhulo. Kalekale chilamulo chimamvetsa on its own, pachokha. Then now tumapanga knowledge imene tinatenga mu chiphunziro cha chiyankhulo, kukamvesesa kuti lamulo la Malawi likuti bwanji. Pulogalamuyi pakadali pano ili ndi ma cohort atatu, ndipo anthu ogwira ntchito ku polisi, ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno, asilikali a MDF, komanso ku ACB ndi mabwalo a milandu, komanso aphunzitsi ndi ena mwa anthu omwe akuphunzira ndi kusangalala ndi pulogalamuyi. Anthu amadera ena mu mzinda wa Blantyre adandaula ndi mtunda wautali umene amayenda kuti akalandire chimanga chimene boma likupereka. Anthu amadera ena ku Blantyre awa akumapita ku bwalo la Kamuzu mu mzindawu kuti akalandire chimanga chimene boma likupereka kwa mabanja amene akhudzidwa ndi njala. Padakali pano makhansala ena a kansala makhansala aku Bangwe Mthandizi ndi Namiyango, kansala wa Bangwe Mthandizi ndi Namiyango, Isaac Jomo Osman, komanso kansala wa Rafael Mzimu, nayenso wafunsa boma kuti liyambe kufikira anthu madera a makhansala awiriwa. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Kutsatira vuto la njala lomwe lakhudza dziko lino, boma likugawa thandizo la chimanga kwa mabanja omwe akhudzidwa pafupifupi 5.7 miliyoni maboma onse mdziko muno, ndipo madera ochuluka mboma la Blantyre akulandirira chimangachi pa bwalo la Kamuzu. Ndipo anthu okhala m'madera a Bangwe ndi Namiyango apempha boma kuti likhazikitse malo ochuluka ogawirako chimangachi m'madera, chifukwa anthu akukumana ndi mavuto ochuluka, kuphatikizapo mayendedwe, kuti akafike ku Chichiri komwe kuli bwaloli. Mmodzi mwa anthuwa, Amphatso Ching'ande, anaonjezeranso kuti akuganizira ena mwa adindo kudera kwawo akuchita zachinyengo posankha anthu oti apindule ndi thandizoli. Mafumu ena akumazitenga kuti wenda DPP, akamalembana zinthu akumangotenga na DPP okoko, mangoenda mwanthu wa DPP, ene MCP, ena chamapezera kumasiyo kumati khomo ili ayi, khomo layi. Makhansala ena awa makhala kuti akuziyambisa ndi mafumu omwe. Komanso ndi pamenepopo ndikuona kuti tibwere kunoko, ndiona kuti kunoko kuonekabe kuti ndikuwabada ni mtendere, paka kunoko azopa tunokuwa nyake. Kansala wa dera la Bangwe Mthandizi, a Isaac Jomo Osman, anagwirizana ndi nkhawa ya anthuwa, koma anadzudzula kagulu kena ka anthu komwe ati kakumaphangira thandizoli, ponena kuti mamembala ake ndi otsatira chipani cha MCP. Pali madera ena akafuna kugawa chimanga, chimanga chawo anthu amagawana sikumakama phokoso. Akanawalola kuti amene ajawo azigawana mmene amagawanirana andi mmene kumakhalira kumene kuchako, chitetezo cha anthu ngati amenewa si sichokwanira iya. Chimanga chili cha amphawi, so kukupezeka kuti anthu analembalemba mayina, kuli kagulu kena kakumabwera mu zina la chipani ndikumanena zoti ifeyo talamulidwa kuti mukamalemba mayina ife MCP mutigawire, tizigawana pakati. Ndipo mawu ake, amfumu Akawinga anatsutsa kuti pakuchitika zachinyengo posankha anthu oti apindule ndi thandizoli, chifukwa ati ndondomeko yosankha anthuwa ikumachitika poyera. Mkulu wa polisi mdziko muno, mayi Merlyne Yolamu, wati akhwimitsa chitetezo mokhulupirika komanso modzipereka pamene dziko lino likuyembekezera kuchititsa chisankho mwezi wa Septemba. Mayi Yolamu anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wowunikira mmene apolisi agwirira ntchito zawo mchaka cha 2024. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Ayolamu ati mchaka cha 2025 ndi chaka chofunikira kwambiri mdziko muno, pomwe mukuyembekezereka kuchitika chisankho, ndipo apempha polisi kuti aonetsetse kuti zisankhozi zichitike mwamtendere. Iwo alimbikitsa apolisi kuti mu nthawiyi aonetsetse kuti akutsatira mfundo zoyendetsera ntchito zawo, monga kuteteza anthu mbali zonse, kusakondera komanso kudalirika pa ntchito yawo. Ifeyo ngati Malawi Police Service tikufuna Tigwire ntchito kwambiri kuposa mmene mwina tinagwirira chaka chatha, pozindikiranso kunena kuti chaka chimenechi ndi chaka chimene Malawi ikhale kupanga chisankho, ndipo tonse tikudziwa nthawi ya chisankho ndiye kuti Amalawi ambiri amakhala kuchita zinthu zosiyanasiyana. Ndiye kuti akhale otetezedwa komanso kuti chisankho chija chiyende bwino, chikusowekera ifeyo tikhale pa ntchito yayikulu, ti ukadaulo wathu upite pamwamba kwambiri. Ndiye kuti china chilichonse tikuyenera kupanga koposerapo mmene tinapanga chaka chatha kuti zinthu zitiyende. Malawi ikuyembekezereka kuchititsa zisankho zapatatu mu Septemba chaka chino. Mu nkhani za maiko ena, zipangizo zoonetsa mmene ndege imayendera komanso kujambulira mawu a mu ndegemo zinasiya kugwira ntchito mphindi zochepa chabe ndege ina itanyamuka itanyamula anthu, ndege ina yonyamula anthu mdziko la South Korea isanagwe. Izi ndi malinga ndi akuluakulu akunduna wa zamtengatenga mdzikoli. Akuluakuluwa ati zipangizo zotchedwa flight data komanso cockpit voice recorder zinasiya kugwira ntchito bwinobwino mu ndegeyi imene inagwa mwezi watha. Anthu okwana 179 anafa pa ngoziyi imene ndi yayikulu kwambiri mu mbiri ya ngozi za ndege mdziko la South Korea. Nkhani zathu nzomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Mtengo wa mafuta agalimoto pa msika osavomerezeka tsopano wafika pa 9500 kwacha pa lita. Apolisi amanga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive mchigawo chapakati a Alfred Gangata. Ndipo mnkhani zina, anthu amadera ena mu mzinda wa Blantyre adandaula ndi mtunda wautali umene akumayenda kuti akalandire chimanga chaulere. Munali ndi ine Ronald Mpaso. Ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pompano pa wailesi yakanema namba 1 Malawi monse muno, Times Television, TTV. Tikumane nthawi ina. Zikomo.